Potsatira kuti kuli chisankho chimene chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025, taona ndithu kuti andale akangalika kuchitatu misonkhano. Misonkhano imeneyo cholinga chake ndithu ndi kukopa anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chimenechi. Ndeno pa misonkhano imeneyi tikuona ndithu kuti andale amenewa akuyankhula mfundo zosiyanasiyana ndi cholinga choti akasankhidwa kuti adzatsogolere boma ndi kuti adzachitire nzika za dziko limene la Malawi. Komabe ngakhale andale amenewa akulonjeza zinthu zimenezi, tikuona kuti nzika zambiri za dziko la Malawi zinazindikira kunena kuti andale amenewa amangolonjeza zinthu komano ikafika nthawi yonena kuti asankhidwa ndi kuti amakanika ndithu kuti akwanitse zinthu zimenezi. Nkhani imene ikubwera makaposatira ndithu kuti mu chaka cha 2020 pamene anthu ankapita ku chisankho, a president a dziko limene la Malawi omwe ndi a Dr. Lazarus Chakwera analonjeza zinthu zambiri kuti akasankhidwa kulowa mboma ndi kuti adzachitira nzika zimenezi za nzika zimenezi za dziko la Malawi. Komano atasankhidwa kulowa mboma zinaonesa kuti zinthu zambiri zimene ankalonjeza nthawi imeneyo anakanika ndithu kukwanirisa. Ndipo tengera kuti pa nthawi ino ndithu anthu akupita ku chisankho, iwoso ndithu akangalika kulonjeza zinthu zambiri. Ngakhale ndithu akulonjeza zimezi zikuonesa zonena kuti chigawo cha kumpoto anthu kumeneko ndithu akwiya ndi mtsogoleri amene makatu achinyamata. Achinyamata amenewa akuoneka zonena kuti ndochoka ndithu ku boma la Mzimba komanso Nkhatabe. Ku Mzimba kumeneku ndi ku Mpherembe komanso ku Eutini. Ndipo posatira kuti mtsogoleri wa dziko amenewa anali ndithu ku Mzimba kumeneku, maka ndithu padakali panopa ndi kuti ali chigawo cha kumpoto kuchita ndithu kampeni kumeneku kukopa anthu ndi cholinga choti azavotere pa chisankho chimenechi. Komano achinyamata amenewa akuchita kunenesa kunena kuti iwo ndithu a Lazarus Chakwera mu chaka cha 2020 analonjeza ndithu zinthu zambiri ndi amazafotokoza kuti analonjeza kuti amanga ndithu Mbombela University, akuti analonjeza kuti amanga Orton Chirwa Airport, akuti analonjezaso maka kuti asintha zipatala za Karonga komanso chipatala cha Nkhatabe kuti zikhale ndithu ma Central Hospital. Akufotokozaso maka kunena zona kuti iwo ankalonjeza kunena kuti fertilizer ndi kuti anthu azagula 4000 ndi mkanthu, zomwe ndithu padakali panopa fertilizer akuti ali pa 100,000. Ndi akuti analonjezaso kuti amanga ndithu university yomwe dzina lake ndi Mberwa University. Ndeno akuti chimene chakuyisa kwambiri achinyamata amenewa nchonena kuti potenga kuti analonjeza ndithu zinthu zambiri mu chaka chimene cha 2020, komano mtsogoleri amene anakanika ndithu kukwanisa zinthu zimezi. Nde panopa akubweranso kumazolonjeza zinthu zina zonena kuti zakalekalezo sanakwanise ndi zimene akulonjeza panopa akuona kuti mtsogoleri amene ndoti sakwanisaso zinthu zimenezi ngakhale ndithu atapasidwa mwayi kuti alamulenso zaka zina 5. Nde tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti mtsogoleri amene masiku angapo apitawo anapita ku Mzimba kumeneko kumene amalonjeza kunena kuti apereka ndithu njinga za moto za electric kwa mafumu ku Mzimba kumeneko. Ndewo akuona tsono kuti potenga ndithu kuti zinthu zimene analonjeza kale sanakwanise ndi izinso ndi zabodza, ndi palibe chifukwa choti angamukhulupirire mtsogoleri amene. Komanso asayembekeze zonena kuti pa chisankho chimenechi ngakhale kuti mtsogoleri atawanyengera mafumu makapo ayendera nkuchita zinthu zosiyanasiyana kumeneko, komano ndi kuti sangadzamuvotere. Iwo anasindika maka kunena zona kuti ngati munthu akufuna ndithu kuti azavoterere kumeneko akuyenera ndithu kuti akwanirise zinthu zimene analonjeza, ndi pamene ndithu achinyamata amenewa angathe kumpasa voti yawo. Nde achinyamata amenewa anapitirizanso maka kufotokoza kuti akuti potenga kuti chigawo cha kumpoto akhala kulonjezedwa zinthu zambiri ndi anthu andale amenewa kuphatikizapo mtsogoleri amene, komano ikafika nthawi kuti akwanise zinthu zimezi sakwanirisa. Ndi ulendo unowo maka pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September pano ndi kuti asayembekezere zonena kuti azapeza mwayi maka poti anakanika ndithu kukwanirisa zinthu zimene ankalonjeza kalekale mu zaka za 2020. Munkhani imene anthu tikuphunzira kunena kuti anthu andale akamalonjeza zinthu azizindikira kuti anthu amene akuwauzawo ndi anthu ozindikira, enanso ndithu ndozindikira kuposaso andale amene akupita kumakapanga kampeni ameneyo. Ndi kuti zikafika ngati pamenepa chikhulupiriro ndithu chimakhala chachoka mwa anthu amenewo. Ndi andalewa aphunzire ndithu kulonjeza zinthu zimene angathe kuzakwanirisa akasankhidwa.
kuthekatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunazona kuti achinyamata aku chigawo chakumpoto anenesa ndithu kuti sakupereka voti yawo kwa munthu amene analonjeza zinthu komano zinthu zimenezo anakanika ndithu kukwanisa, omwe ndithu ndi Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa kuti analonjeza zambiri mu zaka za 2020 komano zinthu zimenezo anakanika ndithu kukwanirisa. Ngati muli ndi maganizo amenewo mutha kutiuza ku comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo a anthu ena. Tisawalire panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho inga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiyo tizitha kufikirani mosavuta.